Chwng jotono saimano, 13 tarikni je ghotona, amo chwng jotono saimano. Chwng news ni madhyome bo nuklaikha, social media, print media, tai digital media ni madhyome chwng nuklaikha, tamo tamo wnglaikha aphuru. Amono karwi bo tei kisa misa clear wngya khorok bo tongkhna hinwi ang uansugo. Amono twi ang teisa clear khainai tini. Chini takhuk khoroknwi, chini student khoroknwi, ICFAI ni Angel Reang bai Abhijit Debbarma. Khoroksa khe Kamalpur ni, tei khoroksa khe Mandai ni. Borok a jora phirogwi phaiphuru, borok thangwi tongphuru, bini dolno Angel Reang, bini dolno tilang rwi thangphuru, aphuru borokni bwskango auto kaisa bathagwi rwkha, no hotat khe brake romwi, hwnkhe borok bo hotat khe romwi ma rwkha. Hwnkhe hotat khe brake romwi ma rwmani no bini gari off wngwi thangkha. Hwnkhe a jorao no emergency, tamo nai VIP horn kaisa phaio. A VIP horn phaiphuru no traffic rok hoichoi wnglaikha. Hwnkhe bo bo teisa nervous wngjakha chwrai. Hwnkhe mane bo nervous wngjakha, tamo wngkha hinwi, bini fault de wngkha hinwi. Hani bagwi bo traffic no nugwi loge loge no bo side khaiwi traffic bai kok sana nangkha, tamo mungsa se de wngkha hinwi. Hwnkhe a traffic bai kok sanani thang thani o no just bo tamo wngkha hinwi sinani thangmani jorao no bono bo mungsa swngsrai yakho. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengrakha. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengmani yagulo khe bono tamsa chini tei khoroksa officer tongo, bono call khaigana, bono call khaiwi, bono call khaimani yagulo khe bono borok borokni je office o tilang thangnani naikha. Hwnkhe borok aphuru bono swngkha, chini tamo chaya tong mani, borok mungsa saya, just sao chini chakri baso rwnani nangnai hinwi. Chakri baso rwnani nangnai hinwi, hakhe sawi borokno tilang thangkha. Borokno tilang thangwi aro office o borokni je traffic bhavan, Likchumuni ganani je tongmani borokni headquarter aro tilangwi borokno torture khainani chengkha. Swkango borokno thapra rwnani chengkha. Hwnkhe borok swngnani chengkha, chini tamo chaya tong hinwi swngkha sakhe, taibo thapra rwdo, taibo buo. He, norok kok swngnani odhikar kwrwi, norok om kok si ta sadi hinwi. Borokno swi, musuk, amo kok hamya samani amo chwng tai oro khursaliya. Amo kok hamya mane saino mankha bwswk jora twi kok hamya. Bono hwnmani yagulo amo simi wngyagwi borokno bunani chengkha. Bunani chengmani emon khe je bukha je thapra phungsa phungnwi rwkha, amo aswk kok bangya wngkhamung. Aswk chwngbo aswk abono twi aswk obo wngya khamung. Phiya ba aswk simi wngyagwi borokno lathi rwo, borokni private part rogo lathi rwo, omo twi khlaina chengkha. Tarpore abo simi wngyagwi se last khe borokno bench ni tolao bokhorok sujonwi norok oro se ma tongnai hinwi danani chengkha. Omo hai khe dama dama khe borokno o Angel no kwbang bukha, bono nugwi bini dol Abhijit bono kasutani bobo kwbang bobo derakha. Bar bar swngkha tangwi case register wngya, bo chwngno mungsa phano samaiya. Hwnkhe chwng OC no case chwng saka, chwng omo twi khe chwng nai tongwi wngla. Jodi se norok chini case no register naiya hwnkhe chwng kwtar kotor choba ongkhornai, hoito chwng lama ongkhornai, hoito norokni camp o chwng thangwi gherao khaijaknai chwng bai. Chwng jephano jepho chwng baddo tangnai lama ongkhornani. Chwng baddo tangnai je chwng forcefully norokni bwskango norokno force khainani. Amo chwng bono clear chwng sai kabukha. Chwng amo simin nai tongya, chwng chini simin bo chwng court o case rwnani, amo karwi bo chwng court o case rwgwi a OC ni birudhi bai chwng kok sanai hinwi chwng uansukha. Amo chwng decision nakha, amo chwng sudu amo traffic ni simin chwng tabuk chwng amo tamani case khainai ba bini simin action nanai amo chwng wngla, tabuk khe chwng OC. Tai amoni bisingo bo kwbangma huijak jodi officer rok tongkha hwnkhe amoni birudhi bo chwng nanai. Action nanai chwng chengkha chini town committee ni simin tai chini je chwngno support khainai rokni simin chwng amo. Amo chwng tabukni simi chwng tiyar wngkha hinwi chwng sanani muchungo jotono. Medical report o tabuk jora bwswk jora twi? NCC thana o borok yapharwi rwkha. NCC hwnkhe aro ani question tongnai, borokni chakri bachok rwnani bagwi borokno bunani amo nadi nang? Amo nangkha hwnkhe amo chini bwskango sadi, nangkha hwnkhe traffic ni ba jekunu high level o je tongnai rok, authority je tongnai rok, amoro sadi je borokno bunani nango bachoknani bagwi chakri bachok rwnani hwnkhe chwng amo chwngno clear sadi. Tei kaisa hwnkhe aro twlangmani pore o borokno haino achorwi tongkha. Borokni guardian bai borok kwrwngnani se time manliya. Borokni mobile rok segwi nao. Borokni mobile rok segwi nao, borokni je omo tongmani, je borok SMS khaimani rokno porjonto borok segwi nabaio joto. Last pore khe chini oro sok paikha, hwnkhe chwng thangwi malaikha borok bai. Borok belai no khairok susu khe tongo, borok wana laijak, tam khainai saya, tam khainai wngya, emonki borok satwi satwi borokni gotona satwi satwi porjonto borokni mwtwi kwlaikha, borok kapkha aro. Amo sanani moton ya chini, chwng sakhe abo tabuk phano chwng bwkha kwlwio. Amotwi student rok no amotwi khaijakmani chwng uansukha. Tarpore chwng amo chwng khnamani pore chwng joto chwng khobor rwlaikha, chwng phailaikha. Hingkhe phailaiwi aro joto chwng a horono chwng bini against o chwng FIR khlaikha. Kishore Banik ni against o chwng FIR khailaikha. Aphuru medical test rokbo chwng nalaikha. Hingkhe horbo thuklaikha, aphuru 12ta jora chwng kalaikha. Hingkhe bini against o chwng FIR khai paiwi chwng no phaikha. Hingkhe horo next dino khe chwng saimankha je Angel ni bumungwi bo kaisa tatal kok silsagwi bini bumungbo case kaisa rijak. A case ni, case bini against o kaisa case rijak, a false case chwng saimankha hingkhe loge loge no chwngbo thangphikha tei waisa. Tei waisa thangwi aro chwng a false case ni against o tei waisa chwng case khlaiphikha. Case khaiwi chwng phaikha, hingkhe aro naiphikha chwng chini case je chwng khlaimani abo register de wngkha chwng naikha. Phiyaba a case chini case register wngya. Aphuru bo chwng belai kheno chwng chini OC sir bai chwng nasing laikha, kok bang lai, mane salaikha chini case thangwi register wngya hwnwi. Last pore khe OC sir chwngno mungsa saywi no aroni khari thango. Mungsa phano saya bo chwngno nasing de bo saya, mungsa bo saya, aroni khari thango. Chwng khe bono bar bar phone khaiwi nasing sukha bono, call khai sukha, call bo romya. Last pore khe chwng saimankha, omo o mungsa se tongna oro karon. Mungsa se huijak kok tongna je chwng bai kok saya. Amo chwng ulo chwng tei waisa phaiphinai hinwi chwng tei waisa chwng phaiphikha. Khe tini bo chwng hai taisa thangphikha aro. OC bai chwng malaikha. Swngphikha bono, chini case register de wngkha. Chwngno mungsa phano samaiya. Chini case register ni chwngno phunuk de mani chwngno mungsa register khaimani phunukya. Othocho chini student rokni birudde je case wngmani, amor khe borok action nanani chengwi tongkha. IPC 332 by 353 ni IPC o borok bono case nanani suru khai rwkha. Kintu ba chwng aswk 13, je 13 tarik ni simi chwng student rok hor, aro hor ordek jora tongwi chwng case file khaimani, amo khe tabuk phano register wngya. Medical report o naidi aswk to baijak, aswk phatejak ma hai rok to mungsa bo chwng manya. Ba kisisa ma haio samani, ba amo kisisa bones amo jepang ta bai to baiya, but kisisa effect mankha ta oro samani, o belai khe amo, tamani amo no damage wngmani oro manjak kha ta. Oro? Condition bahai je. Kisa aswk, mane, aswk hamya, ekdom kwlai sokjak bo wngya, phiya ba motamuti kaham no tongo, hai phano ageni haile kaham wngya. Ekdom jephuru phano mokjak wng tongo, bwsak bo belai normal khe bini ekdom hamya khe kisa chole kha ta. Tabuk to nongni case no register khaya kho, phiya ba borok jodi register khaya khe nongni bwskango choba bahai wngnai? Amo chwng bono chwng oro siminya, OC ni bwskango chwng bono sai kabwkha. Nwng khaiya hwnkhe amo case register norok file phunuk maya hwnkhe chwng oro lama phano ongkharnai, wngya khe ba chwng emne court o to chwng case khainai no khainai. Amono sara bo chwng amo kuno action wngya khe thana chwng gera phano khainai, lama phano ongkharnai, tamo choba chini bisingtwi tamo choba chwng kotor khaiman, a choba kotor chwng romnai no romnai chwng, chwng sring sring tongla. Ani swngmung tongnai je khwnakha tabuk Angel Reang ni against o false case khlaima, tam false case khlaikha bo saida man? Bini, ang sakha ta sinbo IPC 332 tai 353, kaisa hwnkhe duty khai tongphuru chini traffic je police no bono bini duty no disturb khaimani kaisa, tei kaisa hwnkhe bono yak tisana naimani hwnwi kaisa fake case khaikha. Amo chwng Angel bai clear khe salaikha, norok mungsa se de hinkha, bukhukni kok hamya phano de per khani swngkha. Borok amo twi kwrwi, just borok sinani naio, chini fault tamo, amo simin borok swngkha. Amole chwng ang bo, chwng bar bar swngkha, ang siminya chini je tongnai jotono swngkha, norok mungsa se de khaikha hwnwi. Borok amono sao, ang just sinani thangkha, chini fault tamo hwnwi bono swngnani thangkha. Tai amon saile bo mungsa abo chwngno saya. Tai amon saile ba mungsa khaijak kwrwi hwnwi bo nijer bo sao. Hwnkhe amo fault, chini mote amo false case, fake case chwngno khlai. Amon sara bo samani, borok samani, borok bar bar a thana o, borokni a office o case swnamo hwno. Hai khe swnam khe de chanai, hai khe swnam khe chanai, hai khe swnam khe chwng kwchanai, hai khe ma si swnamnai hwnwi borok bar bar swnam laio hwno amo borokni bwskango no. Tabuk borokni ki demands tamo? Tamo nai? Chini ki demands wngnai je student rokni birudde je fake case khaimani, amo dakti dakti amo withdraw khlaijak thung. Hwnkhe tei kaisa khe tongnai je Kishore Banik, bini birudde mamla najak thung, taratari action najak thung, bono immediately tamo hwnai amono suspend khlai thung, suspend khaiwi bini investigation khaibaimani pore bono terminate khainani wng thung. Tei kaisa chini, tabuk chini, tei kaisa chwng Norok bebakno saimano, norok bebakno aware. Thanai 13 tarikho je chini hamya kaisa gotona wng thangkha, incident wng thangkha. Chini je khoroknwi chini borok je bujakmani tongo, eight five student. Abono tini chwng oro tini nong bwskango chwng details, full details tini suk jora tamo wngkha, obo nong thani tubunani bagwi chwng oro phaijak. Ang sinimung rang thani tabuk puila, ani mung Satyajit Debbarma, ang TSF Town Committee ni secretary. Ani yagrao asukjak tongo TSF Town Committee ni president. Ani yak bising asukjak tongo TSF Town Committee ni assistant sports secretary. Tei ani yak bising asukjak tongo salka, bo hwnkhe college committee ni secretary. Ang tabuk ani sinimung rang thang tisa, ani ukologo education secretary tongo, tei o jaga o organizing secretary, assistant organizing secretary tongo. Ang tabuk